โอเคครับเราอยู่กันใน Tale of Arise นะครับใน EP ที่2นั่นเองเนาะก็ต่อจากคราวที่แล้วกันเลยนะครับใครที่มาเข้ามารับชมกันแล้วได้ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยนะครับยังไงก็ติดตามกันต่อได้เลยนะครับซันดินัสราวายก็เราเพิ่งออกมาจากเขตเหมืองเนาะเขตที่เป็นเซฟเฮาส์ของแก๊งคริมสันโครหรือว่าแก๊งที่จะบอกว่าช่วยเราไว้ได้ไหม เขาตั้งใจจะจับตัวนางเอกไว้นะครับแต่ว่าจับพลัดจับผลูมาร่วมมือกันเนาะอัลบัสคาลาเกลียGlanamede Castle, stronghold of Lord Balsef, self-imposed ruler of all Calaglia. I've never seen it from this close before. That's it, all right. And next to it are the gates of fire. Take a good long look while you still can. That wall is what we've come to tear down. The only thing standing between us and freedom. Freedom. Let's go. Don't go charging off like that. เล่นน้องเชียวแน่หน่อย Take it! Form a pack. You're not giving up now, are you? No, I refuse to let it end like this. ไอรอนมาร์คเจ็บเฟิร์สเอ็ด Final push. ฮิวโอเค We got Mega Ray! Everything's coming up, Zephyr. เราต้องไปต่อทางนั้น Don't fight any enemies you can otherwise avoid, all right? Makes sense. If we try to take them all on, there'll be no end in sight. You sure won't hear me complaining. เขาคุยกันว่า ถ้าหลบได้ก็หลบนะครับไม่จำเป็นต้องไปสู้ก็ได้นะครับคือ What a weird ถ้ามันไม่จำเป็นต้องสู้ก็ I ไม่ sense ไม่ a ต้องสู้ strange ก็ได้ power from it. We should gather as many as we can find. แต่ในเมื่อมันมาขวางทางเราใส่มันเลยครับ กอเลมเลเวล9 But we have no choice. Let me know if you need healing. อู้Here. อุ้ยแรงจัง โดนโบกทีเดียวคว่ำเลย Down. ชิวเน่มีชุบให้เร็วสวยอ้าวตายซะแล้ว อู้ลูกพี่ยังโหด เซฟเฟอร์ลูกพี่เซฟเฟอร์ยังโหดอุ้ยทุบแรงมากก็เขาก็เตือนเราแล้วนะครับว่าเราควรจะหนีเขาเตือนเราแล้วนะโหหลบผิดจังหวะนี่คือคว่ำเลยโอเค This is... Seems you found something good. บัตทอม Supplies like that are valuable. ก็มีกล่องให้เก็บของตามปกติ Got it. I'll remember that. Let's stop a moment to catch our breath. But I've barely worked up a sweat. Speak for yourself. What do you want, a medal? Doesn't look like we're being followed. Fail to grab these rare moments of quiet when you can. You'll end up regretting it later. You're the boss. How come you don't have a scar on your hand? A scar? What do you mean? The Crimson Crows all tore off their own spirit course, right? But your hand doesn't show any signs of ever having a core like theirs. Why not? I don't know. I don't remember anything about myself from before Doc found me. Seriously? You have that mask, you don't feel any pain, and you just happen to know how to fight with a sword? No way. You must remember something. I'm not lying if that's what you think. Believe me, I wish I knew who the hell I am. But I don't. It's funny how I didn't have any time for soul searching while digging up rocks in a mine. Still,
Are you saying you've told us everything about yourself? Zephyr. It's bad manners to pry when you've got plenty to hide yourself. You're not gonna ask me about my past too? Only when I think it's necessary. You're a real man of mystery, I'll admit. That said, I'm not one to dig around in someone's business just out of curiosity. If you remember something and feel like sharing, you're free to do so. For now, I think that's good enough. Right. Thank you. A Master Core, huh? Now I see. So that's why Balsev's cronies were so desperate to catch her. Is that what it's called? The jewel in her chest? Oh, right. You don't remember a damn thing, do you? Fair enough. Guess it's time to fill you back in. Tell me, you ever wonder why we Danans are made to work ourselves to the bone, day in, day out? Well, when you put it like that, I always just assumed we were mining resources for them. And don't you think it'd be quicker if they used all that high-powered tech they have? Why go to all the trouble of relying on weak human labor? Listen, what the Renans are really after isn't resources or minerals. It's astral energy. They're harvesting the astral energy that sleeps inside all matter in life forms. And they're doing it the same way they have for the past 300 years, using us Danans as mere siphons. Right. They have machines for minerals, but extracting from Danans requires spirit cores. Any astral energy collected passes through a spirit vessel on its way to being stored in a master core. But why go to the trouble of collecting all this energy in the first place? Do they really need all that juice just to use astral arts? It determines the Sovereign. Sovereign? Is that the Renan ruler? Exactly. 5 lords, each doing whatever it takes to gather as much astral energy as they can and store it in their master cores. Whichever of them manages to accumulate the most power at the end of their contest is crowned the ruler of the Renan motherland. A new crown contest, as they call it, is held every decade or so. So you see, the Master Cores are the receptacles in which the Lords store their power. And we Danans are sacrificed, so the Renans can choose their new ruler. That's insane! You're telling me that's what our people have been dying for this whole time? Relax, hero. You're not the only one who's bent out of shape about the whole thing. There are 2 things that I haven't been able to get my head around yet. What business would a Renan have stealing a Master Core? And what's the deal with that blazing sword? I think the sword is a physical manifestation of the Master Core's astral energy. As for why it took the shape of a sword, well, I don't know any more than you do. Honest. And that stuff about needing your permission to use it? What was that about? I'm the only one of us who can control the Master Core to some extent. Without me to adjust the flow of astral energy, the sword can't take a physical form. What do you want out of this? You may be one of them, but you don't strike me as the ruthless oppressor type. I'm going to take down all of the lords. Never thought I'd say this, but I like the cut of your jib, Renan. Very well. As far as we're concerned, the struggle continues either way. And with that sword on our side, our chances of victory just increased. That is, of course, assuming we can count the 2 of you in. Fine by me. After all, it sounds like we're after the same thing anyway. Honestly, I'm still a little confused by all this. But if it's a choice between this or going back to being a slave, then I choose to fight. Then it's settled.
Together we'll overthrow the Renin lords. And first up on that chopping block is Balsef, the wild beast. Sound good? I've gotta hurry. We have another secret hideout in Ulzebek, not far from here. โอเค We should be able to meet up with ก็เรา our พักเสร็จแล้ว comrades นะครับ there. ก็เดี๋ยวเราจะไปที่ซ่อนอีกแห่งหนึ่งนะครับ อยู่ที่อูเซเบกนะครับ เอ๊ะ ชื่อผม I อ่าน hate ถูกหรือเปล่า camping out. เมื่อกี้ขึ้นมาแวบๆgo to อูเซเบกนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะไปที่เซฟเฟอร์บอกมาให้เราไปกันนั่นแหละนะครับ เป็นที่ซ่อนลับของแก๊งเขานั่นแหละก็โอเคสรุปตอนนี้เรารวมทีมกันแล้วนะครับ ก็คือเป้าหมายของนางเอกนะครับก็คือจะจัดการโค่นล้มหลอดทั้ง5นะครับส่วนพระเอกตอนนี้ก็ยังสับสนอยู่แต่ว่าก็ดีกว่ากลับไปเป็นทาสนะครับขอสู้แล้วกันก็เลยต้องไปด้วยกันนะครับแล้วก็เรื่องของดาบเพลิงของนางเอกเนี่ยก็คือว่าถ้านางเอกไม่ได้อยู่ด้วยเนาะถ้าชิโอเน่ไม่ได้อยู่ด้วยหรือว่าไม่ได้อนุญาตให้ใช้ก็จะไม่สามารถทำงานได้นั่นเองนะครับก็คือน่าจะต้องอยู่ด้วยกันนั่นแหละก็ทีนี้แมปนี้เราฟาร์มครับปุ๊บหาเก็บของกันเลยช่วงนี้จะเป็นช่วงได้ฟาร์มเล็กๆนะครับได้ตีมอนเก็บเลเวลเก็บของก็จัดไปครับให้ดูระบบเกมเพลย์กันนิดนึงมุดลงไปอันนี้จับปลาขึ้นมาได้ครับคาร์ฟนี่ปลาคาร์ฟเหรอเอ๊ะมันคนละคาร์ฟกันปะปุ๊บ What could this be? That is one enormous stray. I don't think we can take it right now. Giant Seagull นะครับก็เป็นตัวใหญ่เลยอันนี้ก็เมื่อกี้ตัวละครคุยกันว่าเราน่าจะยังจัดการมันไม่ได้ในตอนนี้นะก็ไว้เดี๋ยวปีกก้าขาแข็งกว่านี้ก่อนครับค่อยกลับมาบวกฟาร์มเลยขอเก็บเวลหน่อยIt's over. Swallow blade. See ya. Guess we gotta roll with it. Rising water. Mirage. ไม่โดน You're mine. It's over. How's this? Slut.อูเซเบกมีรั้วหนามประตูแบบป้องกันแน่นหนาเลยนะ Ulzebek. No sign of any Renin guardsmen. The Renins aren't as populous as the Danins. Probably figure stationing guards in a place like this would be a waste of precious manpower. So this is where the next safe house is? Yes. The last place they'd think to look for enemies is on their own doorstep. That is, assuming anyone actually made it here before us. Zephyr! Looks like we needn't have worried. Come on. Zephyr, you made it! See?
I told you there's no way Zephyr would have kicked the bucket. Fine, you were right. So, what's the plan? Well, we've got an ace up our sleeve and the enemy's in disarray. I say we strike while the iron's hot. So we're finally going head-to-head with Balsef. That's right. We can't afford to mess this up. It's now or never. Then now it is. We've all been waiting for this day for far too long. Leave the plan to me. In the meantime, yeah, you two need to do something about your outfits. I have just the thing for your size. Stay right there, okay? Ta-da! I told you, it fits like a dream. I'm afraid we don't have any Renan clothing. I could find you some Danon outfits. But something tells me you'd rather pass. Is this really that important? In case you need reminding, I'm here because our interests overlapped. Nothing more. At no point did I say I've given up being a Renan. Now, let's play nice. How about you ask Nate and see what he says? He's our one-stop shop for info around here. With any luck, he might just know something. ได้เปลี่ยนชุดแล้วนะครับแล้วก็ลูกพี่เราออกตี้ไปแล้วนะครับเซฟเฟอร์แย่จังนี่ตัวแบกเลยเนี่ย ก็ปุ๊บจะเป็นนะครับก็ไอรอนแม็กซ์นะครับพี่หน้ากากเหล็กเราได้ชุดมาใส่แล้วก็เราสามารถเปลี่ยนกลับไปใส่ชุดเดิมได้ด้วยนะครับถ้าเราแบบไม่พอใจอยู่ในส่วนของแฟชั่น นี่สามารถกลับมาใส่ชุดเดิมได้ด้วยนะครับแล้วก็อันนี้ผมมีชุดจากการพรีออเดอร์มาก็เดี๋ยวใส่ชุดที่เขาเพิ่งแจกมาไปสักพักก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนมาใส่ชุดนี้ละกันเอาไอรอนแม็กซ์ออกมาเดินซะหน่อยตรงไหนวะผมลืมเช็คปาร์ตี้ลีดเดอร์ได้แล้วโอเคปุ๊บก็คือสำหรับเชลเน่ตอนนี้เหมือนจะไม่ยอมเปลี่ยนชุดนะครับไม่ยอมใส่ชุดชาวดานันนะครับเพราะว่าเขาเป็นชาวเรแนนเนาะทีนี้ตัวเจ๊คนเมื่อกี้ก็เลยบอกว่าลองมาถามไอเนี่ยถามเจ้าหมอนี่ดูนะครับเผื่อเขามีอะไรบางอย่างเผื่อเขารู้จักร้านค้าเพื่อที่จะพอหาชุดสำหรับชาวเรแนนให้เชลเน่ใส่ได้นะครับแอบเรื่องมากด้วยนะสถานการณ์แบบนี้มีเรื่องมากด้วยเรามาคุยกับเขากันครับNath, we need your help. Ah, damn. Never the manpower when you... Huh? Help, huh? What kind? Is it urgent? Well, no, not exactly. Well, in that case, would you mind helping me out with something first? The work's really piled up around here. What is it you'd like us to do? Anything you can manage. No one cares about us slaves. That's why it's all the more important that we stick together and take care of each other. Check in with that guy over there for details on what needs doing. And thanks in advance. Hey. Yes! ตัวนี้ไม่ได้เป็นคัสซีนแบบบทพูดนะครับก็เป็นคุยเกม PC ตามปกติเนาะก็เมื่อกี้เนให้เรามาคุยกับคนนี้นะครับเพื่อที่มาเรียกว่าไงล่ะมารับภารกิจต่อนะครับก็บ่นๆนะครับว่าคนนี้ที่เป็นชาวเรนันนี่ไว้ใจเธอได้หรอนี่คือแบบเธออยู่ฝ่ายเรานะแล้วก็เซฟเฟอร์เนี่ยอนุญาตให้เธอเข้ามาเองโอเคครับถ้าเซฟเฟอร์ให้เข้ามาได้แล้วก็คงไม่มีปัญหาอะไรมั้งอะไรประมาณนี้นะครับมาทีนี้เจ้าหมอนี่ชื่อไดรอนใช่ป่ะครับเนมชื่อไดรอนนะครับชื่อแปลกๆเนาะไดรอนปุ๊บ
Got it. โอเค Supply Procurement อันนี้เป็นซับเควสถึงว่าไม่ได้เป็นคัสซีนแบบมีคุณภาพนะครับก็คืออันนี้เป็นบังคับทำนะครับเพราะว่าเราจะต้องทำเพื่อให้เดินเควสเรื่องต่อได้คิดว่าเดี๋ยวน่าจะมีแบบเป็นซับเควสแยกย่อยมาให้เราเลือกรับทำได้อีกแบบป You ราบป sound ราย pretty นะครับ thrilled by that. Thrilled? Maybe. But I'll settle for hopeful. ปั๊บก็นี่ take care of Dylon request ก็คือ supply procurement ก็คือขึ้นมาทั้ง2เควสเลย meet with the Crimson Claw at Sandinus Ravine โอเคครับไปเจอกับแก๊ง Crimson Claw ด้วยกันนี่แหละที่ We know Sandinus now that Ravine not ก็ everyone. อยู่ตรงนี้คือทางที่เรามาเลยปะทางที่เรามาเลย I'm ครับ just rolling over for the Renans. ไป What? They're all dead? How did this happen? Soldiers, that's how. Are you Iron Mask? Yeah, I am. Dyron sent me to help. Hang in there. I'm so glad you made it. In the bushes over there. You'll... Hang on. Xion, do something. It's no use. He's already dead. Damn them. They've killed so many of us, and it's still not enough. They won't be satisfied until they've wiped us all out like pests. He mentioned something about those bushes. We should check them. Is this a cooking pot? But what is it doing here? If I had to guess, he put it there to make sure a Renan wouldn't steal it. So even though he knew he was dying, he chose to use the last of his strength to hide it, believing somebody would come for it. I guess you think it's stupid getting killed over a silly trinket, huh? No. Clearly he risked his life for something he believed in. I would never mock someone for that. However, it will be up to us to figure out the purpose behind his dying act. We'll make sure it wasn't in vain. If nothing else, this proves that the Renans can be outsmarted. We'll carry out your will and see it through to the end. Then we'd better get going. We don't know when those soldiers might be back to make another sweep of the area. Out of our way! You're finished! Magna Ray! You're mine! Come on! It's I'll blow over! you to smithereens! Portal blade! Here I go! You're mine! You're mine! Try harder! Take this! Here I go! You're mine! Rising Wyvern! Take this! You're finished! There! Go! It's over! I can't lay a finger on you! I prefer it that way. Here I come! What about you? Just watch and see! Slash! Swallow blade! Take it! Gut! Magna Ray! You're mine! It's over! Rising Wyvern! Here I go! You're on! I'm only getting started! No escape! Magna Ray! Swallow blade! Rising Wyvern! That's what I like to hear. What's this thing?ก็จากที่เราไปมาเมื่อกี้นะครับ ก็ทั้งแก๊งเลยนะครับไม่รอดเนาะคือเขาบ่นเลยครับผมไม่มีใครรอดมาได้เลยอย่างนั้นเหรอเสียใจด้วย ถ้าพวกเราไปเร็วกว่านี้อีกสักนิดนึง
อืมเฮ้พวกสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะมันเจ็บปวดแต่โลกของเราน่ะมันก็เป็นแบบนี้แหละก็ยังไงก็ยังดีนะที่เรายังเอาของกลับมาได้นะครับอะไรประมาณนั้นเนาะก็ถือว่าเป็นการเรียกว่าไงล่ะพวกเพื่อนๆของเราเขาจะได้ไม่ตายเปล่านะครับอย่างน้อยเขาก็ยังซ่อนของซ่อนอะไรไว้ให้เราสามารถนำของกลับมาได้แล้วก็โอ้โหนี่เรื่องสะเทือนใจเลยมีเหมือนจะเป็นลูกสาวของใครสักคนหนึ่งนะครับเนี่ยแดดดี้ไม่กลับมาบ้านแล้วครับแดดดี้หนูรู้ค่ะว่าที่พูดว่าจากไปแล้วน่ะมันหมายความว่าพวกเขานั้นตายไปแล้วก็ยังไงซะนะครับเควสเราเสร็จแล้วตรงนี้ยังไงซะเควสเราเสร็จแล้วครับก็เดี๋ยวกลับไปคุยกับเนนะครับปลดล็อกระบบใหม่ครับผมสกิลพาเนลก็เป็นแผงสกิลให้เรามีสกิลไปใช้นั่นเองนะครับได้มาแล้วปึ๊บก็มีแต้มไว้อัพพร้อมเลย You're back, huh? Sounds like it was a real ordeal out there. Much as I hate to admit it, there aren't many of us who can take on those Renan armored soldiers. All we can do is make sure we remember those who sacrificed their lives for the cause. Yeah, they won't be forgotten. Glad to hear it. Now, what was that favor you wanted to ask me? Oh, right. Well, you see... So then, you're wondering if I know of any places where you can find Renan equipment, huh? Anywhere with those damn bright eyes is gonna have tight security, of course. You can't just go carelessly poking around. Unless... Across the wilderness outside Ulzebek, you'll find the Fagan ruins. There's some kind of old Renan castle out there. What with it being impenetrable, I forgot. But with a Renan tagging along, who knows? Maybe you can find some way in. You ask me, though, it's a lot of trouble for some Renan rags. If I were you, I'd get comfortable with Danon garbs. Those look like the ruins. Let's move. Are we really going in there? Yes. Now let's move. โอเคก็ได้จุดพิกัดมานะครับจุดที่เราจะไปหาเรียกว่าอุปกรณ์ของชาวเรแนนนะครับเพื่อให้ชิโอเน่ใส่นั่นเองก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับน้องชิโอเน่ก็แบบว่าไปเถอะนะครับตัวพระเอกของเราก็แบบเฮ้ยเราจะไปจริงๆหรอในที่รกร้างว่างเปล่ามีมอนสเตอร์อะไรประมาณนั้นอ่ะชิโอเน่ก็บอกไปกันเถอะ Hey Shion, where does your gun come from? What do you mean, where does it come from? When you're fighting, it looks like it just appears out of nowhere. Oh, that's transferal technology. When I don't need my weapon, I submerge it in empty space. And when I do, I summon it. Make sense? Not really, but it sounds pretty amazing. Huh? Well, that way you don't have to carry around any heavy weapons or worry about enemies trying to steal them, right? And it's a pretty cool invention. You realize you're praising the technology of your enemies, right? So? Technology is technology. It's not good or bad in and of itself. I guess that's true. The designs are a little dated, but it'll have to do. Listen, I get it. You care how you look. But we've got places to...